Okey, kita pergi yang part 2 ni pula. Okey, untuk yang conjugate acid. Okey, kita tengok sini kan. Conjugate acid and base. Okey, conjugate ni apa sebenarnya? Jadi conjugation ni dia macam kalau kita direct translation dia macam like macam apa? Secara bahasanya dia adalah macam pair to each other lah, macam like dia punya apa, connected ataupun couple. Okay, so dia macam dalam chemistry dia mesti like combination for each tu akan menghasilkan apalah. Alright, kalau dah itu dalam chemistry lah. Tapi kalau dalam secara bahasanya dia adalah maksudnya macam like macam apa tu, dia adalah couple, macam technically they connected and related. Okay, so kita tengok Okay, kalau tu lah contoh kita ada acid. Telah HA tu apalah, macam Cl ke, NO3 ke, alright. So let's say kita kata dissociation of the acid. Maksudnya kita selalunya dissociation ni bila kita dissolve dalam air, so kita akan dapat dissociation of acid. So dissociation as acid. So ini kita punya acid dan kita akan dapat H3 ataupun hydronium ion, dan kita dapatlah kita punya ni. So yang ini kita punya parent acid kan. Alright, bila kita ada parent acid, yang ini dia akan orang kata couple dengan conjugate yang berlawanan dengan ni. Macam ni contohnya acid, dia akan conjugate base. Kalau yang kalau yang untuk ni dia akan jadi, sini adalah kita macam kira parent base, ini dia akan jadi dengan conjugate base, dia akan orang kata apa, couple lah, maksudnya dia akan berlainan. Macam ini parent acid, dia ni disebab apa, dia akan ada Cl kat sini kan. So dia one, kita ada conjugate base. So ini ada parent base, ini adalah conjugate acid. Okay, so kalau sama juga dengan dissociation of base, so ini kita jadikan ni. So apa yang berlaku, ini ada parent base. So bila parent base, dia akan dengan conjugate acid. Alright, ini adalah parent acid, so dia akan dengan conjugate base. Okay, so kalau kita tengok strong ataupun strong acid ataupun base, dia punya dissociation tu 100%. Maksudnya dia completely tukar kepada acid ataupun base. Kalau weak acid, dia akan like macam kita panggil reversible. Dia maksudnya tak 100% kepada acid tu. Dia tak hasilkan betul-betul sampai ke conjugate acid dengan conjugate base. Okay, alright, dissociation constant kita akan refer kepada untuk macam contoh kita nak kata ini untuk weak acid lah. Alright, kita tengok dia punya Ka ni depends lah. Kalau macam dia ada dua equation, satu yang kita pakai untuk pakai pH tu, dan satu lagi kalau kita pakai yang lagi satu yang macam untuk separate ataupun reversible tu, itu kita akan guna yang macam contoh chemical equilibrium lah. Alright, dissociation constant kita panggil Ka, ataupun kita panggil kita panggil dia punya tu dissociation constant untuk acid. Ini dissociation constant untuk base. Alright, then chemical equilibrium, the point at which the rate of the forward reaction and the reverse reaction are equal. Okay, alright, kalau kita tengok ini yang kita ingat kan, kalau kita ada Kc dengan Kp yang kita baru je belajar kan, chemical equilibrium. So bila Kc itu tinggi, maksudnya produk favored, maksudnya produk tinggi. Alright, tapi kalau Kc rendah, maksudnya reaktan yang lebih, maksudnya bahagian bawah tu yang tinggi berbanding yang atas, sebab atas mesti letak produk. So then bila kita tengok untuk Ka ni, bila Ka ni dia punya dissociation constant dia, so dia punya tu mesti kalau high value of Ka, dia adalah strong acid. Kalau dia high value of Kb ataupun dissociation constant untuk base tinggi, so maksudnya dia strong base. Dan vice versa lah, maksudnya kalau low value of Ka dia weak acid, and low value of Kb dia weak acid. Okay, so nanti kita tengoklah contoh dia. Okay, kita tengok yang ini. Alright, untuk dissociation constant of acid, kita ada Ka ni.
kita kena letakkan kita punya produk ke atas dan kita punya reactant kat bawah. Alright, so apa kita punya produk? Inilah kita punya tadi lah, hydronium ion, dan kita punya yang conjugate base tadi. Ini acid kan? So ini conjugate base. So dia kena berlawanan. So masih kalau kita contoh macam HCl, so ini Cl minus lah. Kalau ni HNO3, so ni NO3 minus. So maksud dia macam tu lah. So macam tadi lah, dia kata kalau Kh is large, this means acid have the large tendency of donate proton to water. Maksudnya bila Ka ni tinggi, kebarangkalian dia ataupun kebarangkalian dia, macam dia untuk keupayaan dia untuk memberi H+ ke dalam air tu tinggi. So bila dia tinggi, so maksudnya acid tu kuat. Tapi kalau Ka small, tendency untuk acid tu donate tu small. Maksudnya nak bagi H+ tu sikit ataupun kurang. So the one we consider weak acid. So sama juga macam kalau untuk dissociation constant for B ataupun base lah. So the strength of base is measured the ability to accept a proton. Kalau dia ability untuk accept proton tu rendah, tinggi, so maksudnya base dia strong base lah. Tapi kalau kebolehan dia untuk menerima proton tu rendah, so dia punya acid ataupun base dia adalah rendah ataupun low base. Ini conjugate tadi lah. So kalau acid, ini kita panggil acid, dia akan ada base satu lah, macam tu. Dia macam ni acid, parent acid, ni conjugate base. Dia mesti berlawanan ataupun dia pair. Dia mesti pair, yang ni conjugate pair kita panggil. Kalau ini base, dia akan dengan acid. Alright, so ini fahamlah yang tu. Alright, conjugate acid is alright. Alright, kalau conjugate ni protonate produk dia, bila conjugate acid ni macam contohnya ni kan, dia akan menjadi protonated product. Tapi kalau yang untuk conjugate base, dia adalah negatively charged. Yang minus tu adalah dia punya base. Alright, contoh macam ni. So ni lah dia punya conjugate dia. Yang hujung tu kalau you perasan kan. So kalau tengok tu lah. Alright, kalau ni dia akan jadi dia akan, maksudnya dia kalau yang ini dia akan jadi ni lah, terbalik. Okay, so ini dia akan jadi terbalik yang ni lah. Okay, alright. So ni acid, kalau ni H2O, dia akan jadi OH lah. Ini H2O+, ini H2O. Okay, so ini dia punya strong acid dia. Kalau you tengok, yang mana acid yang paling tinggi sekali? Perchloric acid. Alright, kalau kita tengok selalu hydrochloric acid kan, tapi yang paling hebat sekali strong acid dia perchloric acid, hydrochloric acid, hydrobromic, hydrochloric sulfuric acid, nitric acid. So yang paling rendah sekali adalah amonia. Alright, amonia ni kita ada lah. Alright. Okay, so kita yang untuk strong acid, kita akan tengok daripada segi ni. Secara general je lah. Okay, so kalau kita kata dia strong acid, dia kan 100%. So bila 100%, dia akan tukar terus jadi H+ dengan Cl. So maksudnya complete, dia hanya tinggal ni, dah tak ada HCl dalam you punya ni. Tapi kalau dia weak, dia still ada balance of HF ni ataupun HF acid fluoric kan. So ini, so dia still ada lagi yang HF tu tadi. Okay, alright, itu masuk weak acid lah. Okay, ini tadi. Okay, alright, kita nanti pergi part yang lain kejap